Han encontrado el barco de Shackleton que se hundió en la Antártida en 1915. Te lo cuento. Su buque se hundió hace 107 años cuando quedó atrapado por el hielo y ahora se ha encontrado en un excelente estado de conservación. Esta nave fue protagonista de una trágica aventura cuando intentó lograr el primer cruce de la Antártida, pero obviamente no lo lograron y el buque quedó atrapado en el hielo obligando a sus 28 tripulantes a abandonar el barco a su suerte. Pero lo más sorprendente de todo es que la tripulación estuvo 10 meses atrapada en el hielo hasta que finalmente pudieron escapar en botes salvavidas y a pie. Sin duda es una historia alucinante, pero tú te estarás preguntando, ¿van a coger algo de los restos del barco? Pues no se puede, porque está protegido por el Tratado Antártico.